Ngaihna tomcik nei nuam i vekpi in ah i mitsi pak diam. Sanggam tuni siangtho in ah mikim hong lawng hi ci-in ah mu ing. Nang zong na telna ciang om kha ding hi. Halleluiah, halleluiah. Na pasal vangam na um hiam? Na zi vangam tung ding na um hiam? Leitungah thupha lian pen i cih i tanu tapate mimal khat ciat na lungsim mitkha na na koihna vangam tungkim ciat ding na um hiam? Na ute le na sanggamte, na naute. Halleluiah. Sanggam, tuni in ah mawhpuakna nei hi. Thu na ngetsak ngei hiam? Na genpih ngei hiam? Amau le Jesu a kimuh nadingin ah bangzah vei tha san in ah na hahkatpih ngei hiam? Halleluiah. ZCC Columbus pawlpi sungah nupi papi nungak tangvalte vangam tung dingin ah na muanmawh na up phat loh kha hiam? Sanggam, nang le kei in mawhpuak nei hi hang. Nang le kei in tua vangam tun nadingin ah palmit pia thei khang, ahi hangin ah i mawhpuak in ah thu ngetsak thei hi hang, genpih thei hi hang. Jesu tawh kimuh nadingin ah nang na sep thei ding tam lua hi, sanggam. Pawl member khat i hih manin ah tavuan nei hi hang, mawhpuak nei hi hang. Sanggam, hong tung ding Thanksgiving Day cialpi ciangin ah tu mahmah na lungngaih nu, na lungngaih pa, i Topa, eite hong honpa, i Topa Jesu a neih ngeingei nadingin ah tu mahmah in ah khensatna na nei hiam? Tuni in ah Topa in na lungsim hong deih hi. Topa in nang hong zang nuam hi. Topa in ah nang vanzat bangin hong zang nuam a, na kiphal ding bek hong deih hi. A sem ding amah hi. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Nong hehpihna kicing hi. Sanggam, hun nunung i a nunungah om ta hi hang. I cih tak ciangin mi siangtho lakna rapture hun nai mahmah ta in, Lai Siangtho genkholhnate tangtung ta in, innkuan sung nupa kalah, nu le pa le tate kikalah, pawlpi sungah i nuntak zia, i kampau zia, i hek zia, i gamtat zia Lai Siangtho tawh kituak nawn lo tam mahmah ta hi. Sanggam, na zi, na pasal, na sanggamte, na naute, na ute, i pawlpi sungah tua dan mah in ah Lai Siangtho tawh kituak lo, Pasian a nusia, Pasian a taisan, sum le pai ahi zongin, leitung nopsakna tawh ahi zongin ah, luahkhuan zi phalna zahzah tawh ahi zongin, lungsim kizosakin, ci le sa kizosak, lampialin Pasian nusia in nungngatin a om i ding ngaihte lungngai khawm ni, sanggam. Tuate hangin ah mi tampi tak lampial thei hi. Tuate hangin ah i thu-upna tampi tak kiam thei hi. Sanggam, tua bang mite thu nang gen theih thu ahih leh, a khuan a om leh na genpih ding. Biakinn hong kikhop nading na zawn ding hiam? Mawtaw kisam e leh mawtaw tawh na zawn ding hiam? Pasian thu kuppih ding kisam e le na kuppih ding. Sanggam thu mi khempeuh tavuan hi. I Topa Jesu tua nasem ding hi, leitung ah kum suk nawn lo ding. Panin vantungah a kilak to ma in ah nang le kei thu mi nungzuite limtakin ah hong vaikhak hi. Sanggam, i Topa hong vaikhak bangin ah na sep kei leh i Topa hong kilat ni tak ciang i Topa mai en ngam ding na hiam? I Topa ngam ding maw? Ni tampi tak kham thei, koih thei, tep le muam tawh kidiah. Tua bang pipi in ah i Topa mai en ngam ding maw? I Topa mai en ngam ding maw? Jesu Khazih Honpa le Topa sangin a sisan manpha tawh hong leisa na pumpi nang deih bangin zangzang lai ding maw? Sanggam, i Topa siangtho hi ven, i Topa siangtho hi ven. Amah hong pai kik ma nang kikhel sawm lo maw? Kikhel sawm lo maw? Tuni in innkuan sung i nuntak zia i Topa kammal tawh kizui in ah i nuntak theih nadingin kiphawk in, kisiansuah in, Lai Siangtho ah ciah kik ni. Jesu min tawh kong zawn hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ang e. Innkuan cih pen Mangpau in ah family hi in ah, innkuan tawh kisai in khat le khat i tel dan kibang lo kha ding hi. Tapidaw ahi lote tel dan a tuamtuam a om mah bangin ah tapidaw ahi khinsate i tel dan zong a tuam takin om kha ding hi. Sung in ah, sung tawntung, tungtawnin koi bangin gen hiam cih in ah tomcing lungngai khawm hi nuam hi ang. Tapidaw innkuan, tapidaw ahi lote innkuan, Buddha bada innkuan, Islam bada innkuan, dawi biate innkuan cih a zaipi in ah gen lungngaih khop ding ka sawm kei a, tuni-in innkuan a cih Lai Siangtho in ah koi bangin gen hiam ci-in ah tuni-in ah lungngaih khop dingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. The concept of family, innkuan i thubulpi i cih in ah bang hiam? Tuni in om a khatna, physical sense family, ahih kei leh biological sense family ci-in ah, ci le sa tawh innkuan ci-in ah kilet thei hi. Piancil a lian neu 28na sungah Pasian amaute thupha pia a, Pasian amaute cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo, tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un a ci hi. Tua manin piansakna nasep Pasian a sep lai limlim in ah, ama lim numei le pasal a piansak limlim in Pasian in innkuan na na pan hi. Pasal ahi Adam le numei ahi Eva te Pasian in a bawl tak ciangin to be married, a kiteng dingin ah na na bawl hi. And have children, ta a nei ding zong na na deih ahi hi. Pasian i ngimna ahi hi. Tua in innkuan i concept a bulpi, a mungpi ahi hi. Tua ahih manin ah numei le pasal i kiten tak ciangin ah ta kinei thei bek a, pasal le pasal, numei le numei kiteng a ta nei cih pen a lampi man lo hi ta hi. Tua manin tun tak ciangin ah leitung khuahun luanzia tawh kizui-in thu tuamtuam a hong om toto in ah, tapidawte lunghian theih nading lampi tuamtuam, thuzak tuamtuam hong om hi ci-in ah a masa in ah a gen nuam ka hi hi. Piancil lian 2 a neu 24-na sungah en leh, tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm a, amau tegel pum khat a bang uh hi, na na ci hi. Tua ahih manin ah pasal le numei a kigawm khit ciangin ah amau tegel pum khat a bang uh hi ci-in ah, pum khat a bang sinsen dingin ah Lai Siangtho in hong deih ahi hi. Tua pen innkuan i a thu bulpi, Pasian i patsa bulpi ahi hi. Pew Research ci-in ah, PEW Research ah en lehang, khangthakte na en le cin, a liakdiak hi America leitangah Khristian tapidaw thu um a kiamna pen a hang tampi tak om in ah, tua sungah Pasian hih tapidaw innkuan sung dawimangpa in ah hong nawknawk tak ciangin ah, Pasian i deihna tawh kituak lo gamtatna thupiang tampi tak hong om hi ci-in ah kimu thei hi. Dawimangpa in hong taihtaih ahi ve. Innkuante hong taihtaih. Innkuan a taih pen a taktak Pasian i concept, Pasian i innkuan thubulpi a taihtaih hi zen ahi ve. Koi bang hong taih hiam cih leh, Luka khuanzi pana, human rights pana deihtaka hong taih in ah, kiten sese kul in ah numei le pasal a lungkimna uh le living together om thei mawk ahi ve. Ta zong nei thei ei, inn zong lei thei, sum zong bawl thei, na zong sem thei, bangmah nawngkaina om lo. Tua banga bawl mawk hi. Tua ahih man hih hamphatna paulap in ah, kumpi hamphatna nangawn a ne tawm nawn lo ahi ve. Tua man tapidawte hong lunghiangsak mahmah mawk ahi, tua bang om ciang. Ahi ding mah maw ci-in a ngaihsun hi. Tua ahih manin ah nungak tangvalte, Lai Siangtho in ah kiteng lopi in ang kikawm in ah innkuan bangah om ding phal het lo ahi ve. Mangkam kawm peuh leng, do not have a sex before you get married. Pasal na neih ma, zi na neih ma in ah nupa omkhop ding pen Lai Siangtho in phal vet lo hi. America leitangah pen upadi in ah phal kha ding hi. A kiteng tangtang nupate tawh a kibang in ah hamphatna nuntak khuasak zia phal kha mah ding hi. Ahi zongin Pasian kammal Lai Siangtho in phal lo hi. Tua ahih man na tenpih ding nungak, na tenpih ding pasal, ka cih ciang tangval, na kiten ni nitak, honeymoon nitak in ah na pumpi ama ading a siangtho pen a na zat ding pen Pasian kammal tawh kituak banah mihing muhna ah tua kanah a manpha khat zong om lo ahi ve. Tua kanah a thupi ding khat zong om lo hi. Tua ahih man kim le pam ah Pasian thu um lo mi honkhatte i gamtat zia khawng i et kha khet lo ding, i zuih kha khet lo ding in ah, a nungta Pasian a um, a thu a zui, Pasian kammal Lai Siangtho thu a zui nungak tangvalte aw, ci le sa lunggulhna khawng masak kha het lo in ah, kim le pam ah Pasian thu um lo, Pasian kihta lo, Pasian a awlmawh lote gamtat bangin na gamtat kha khet lo nading uh tuni in ah Pasian kammal tawh kizui in ah kong hanthawn nuam hi. A telsiam nin Topa'n thupha hong pia hen. Tua mah bangin khun luanzia hong kihei toto in ah, same sex marriage ci in ah, nu le nu, pa le pa kitenna nangawn pen hong nasia semsem hi. Bek tham lo in ah zatui zang, zatui cih tak ciang ei tel bel number 4 khawng hi in ah, America te pen na na sensang mahmah in, tuate khawng van giksa in ah, vaitamsa in ah, a tuamtuam a van zang mahmah, kham theih kuih theih tam mahmah hi. Tuate sem, tuate zuak ahih maninah, a sawtna tak cianginah nupa nangawn pen kikhen loin, bek tham loin, a inn a lo zuakin om nading nei loinah, homeless i cihte pen hon khat pen hih zatui a zat manin, zatui a zuak maninah hih bang dinmun a na tung ahi hi. Tua banah leitung khuahun luanzia tuma kum 4 kum 5 lai khawng hi pan hi. Internet media hong thahat lua mahmah inah, media tungtawninah thu hoih lo lo, Lai Siangtho tawh kituak lo thu khat, gentehna kei thugen siam dinah, kei minthang nuam dinah, kei le kei khawng video kizaih ding, ei kel mi khat zaihsak ding, ka ut teng gen dinah, mi lungsim lawngsak, mi lungsim zawh sawm mahmah ding, ka ut teng hong gen leng pen comment le like tam mahmah hi tu hun ciang. Tua dan tam mahmah ta hi, ute naute. Tua hi man kuamah Lai Siangtho le laibu tuamtuam lamah puk ngam lo zaw in hih social media, internet media lamah deihtakinah i lut tak ciangin a tampi, a zaipi gen kei zong ei bat khop ciangciang inah, i piankhiatna, i lamkiatna, i khankhiatna, i khua ciat lungngai khawm leng phone nei lo peuhmah kiom nawn lo hi. A hoih lama a zang siamte kihampha mahmah hi. Bang hang hiam cih nidang pen hello, hello i cih tawh dollar 10 phone kat bei ziauziau inah, tun pen Viber tawh, Messenger tawh, a tuamtuam, WhatsApp cih na uh a tuamtuam hong om kei inah, hong lem peuhmah hi ve. Sum bei lo ban aw zong siang peuhmah hi. Phone kiho ding khawng a poi pen lak kul nawn lo hi ve. Inn lamte bang na na online den kei zaw mah ta. Tua dana internet media hong na siat tak cianginah, nung nipi sawn deuh khawng i gen mah bangin, mi tampi tak biakinn pai sanga social media pana sermon-na tuamtuam khawng en ziau inah, tua dana hong omin, bek tham lo inah, tua tawh hong buai tak cianginah, Pasian kammal a lungtang sungah lutlut lo zen, tua social media pana thu kigen teng lutlut in a sawtna ciang bang ai a, lungkiat natna ngah hi mawk hi ve. Naupang kum 4 kum 5 khua thei nai lo, pau thei tung khat lungkiat natna nei ta hi ve tun. Pitek putekte zong tua lungkiat natna, nupi papite, nungak tangvalte lungkiat natna nei ta. Tua hi man tapidawte pen hih a diakdiak America leitang pana leitung gambup ah a kizel ahi mah banginah, hih galpi pen i theih loh kala tungin hong kilawhlawh, hong kilawhlawh, kilawh pen bangzah ta manlang hiam cih leh, tua i gen zong pen, wa, tuipi gal tai bangzah na hiam pana na ki-en hi ta hi ve. Tua hi maninah hih bang mun, hih bang dinmun ah i om laitak hi cinah gen nuam ing. Tua hi manin dawimangpa Satan in hih innkuan a cih Pasian i thu bulpi pen hong suksiat zawh nadingah pen taka na sem hi, lam tuamtuam pan na sem inah, tua pen tapidawte na hun nunungah i tuahkhak thu hi cinah gen nuam ing. Tuhun tak ciang hih tapidaw min pua mawkmawk hi nawn lo inah, evangelical upna i cih, lungdamna thu a sang, Jesu nungzui upna a nei mi tampi tak, ei Zopau in piangthak mi tampi takte sungah hih buaina, hih piahtana hong om ta hi ve. Tun zia i sang naupangte na na dong leu cin, canteen khawngah an na nek uh ciang, ahih kei leh amau i sang classroom khawngah pen pawlkhatte pen na khoih thutthut mawk ahi ve. Na lawng thutthut, na huau thutthut ahi ve. Tua huau thutthutte pen pasal a kineih numeite, numei a kineih pasalte khawng na na hi thei mawk ahi ve. Lauhuai mahmah. En pak leng bel kizem dan siam a cia en mang bel numei sakha ding a pasal na hi mawk ahi ve. Pasal bang sakha ding numei na hi mawk ahi ve. Sikhan khong pai leng nang numei maw pasal cih dotna om ta zen hi ven. Mataw, Na gen nop kei leh gen thei lo hi lai. Tua nangawn a khua na zi nang right nei mawk nai ve. Na gen nop kei leh gen thei lo. Tua bang dinmun ah om i hih lam pen tuni in ah kitelhuai mahmah hi. Te naute, nu le nu, pa le pa kitenna pen mailam ah Lai Siangtho genkholhna om mah bangin hong nasia semsem ding a, tun tak ciang technology hong sang semsem in bang hong tung, hong kipanpan ta hiam cih leh mihing a tuhbawl cih om ta hi. Numei bekin naupai loin pasal zong naupai thei ding a hong bawl ding uh hi ta hi ve. Gilpi sung, gil sung khawng ah naupai thei ding. Ahih kei leh pasal i sisan la dingin a cup khawng a koih dingin ah tua bang naupai thei dingin. Tua bang hong tangzai semsem thu hong piang ding hiam cih leh, hih Lai Siangtho i gen, innkuan i suah theihna ding numei le pasal kiteng ding, nau nei ding cih pen Pasian i formula, Pasian i concept hi napi in ah, thu um lote gen na vet lo, thu um mi tampi takte man lunghiang ding ta hi. Ua Pasian zong nau nei thei lo hiam cih khawng, cih hong om ta ding ahi ve. Bek tham lo in ah, Pasian i concept tawh kituak lo in ah, mihing nuntakna kiteng ding cih pen haksa sa uh ei ve. Haksa sa uh i ciang a, numeite in ah pasal i ukna nuai ut nawn lo. Pasal in zong numeite ngekbawl ding ut nawn lo manin ah, nawngkaisa in ah, phet ci-in ah, chit mai a Kawlpau, deih taka, ngai taka, bang taka a kep uh zawh nge ui pen lim taka bawl uh hi. License sum bei, insurance man sum bei, an man sum, a ci a lu na le emergency, animal emergency hospital nangawn om ta hi. Tua bang a hong om tak ciang bang hi a, a ui in ah a thu nial thei lo. Zawh nge ui a thu nial thei lo cia, dik sa uh ei. Mihingte dik i sak pen i thu nial lo ding dik a sa hi ve. Ama nia le pasal pawl, numei lo i cih peuhpeuh hong mang ni deih ve. Zawh nge ui nial lo, ui nial lo, dik sa i ciang a, ui pen innkuan sung hong lut in ah, "She is my family member," kici zen sa mai. Te naute, hih Pasian i concept pen man nawn lo ta hi ve hih mun ah. America i tang hih zah a pha Zomite nangawn in a inn sungah ui khawi in, zawh ngeu khawi in ah, ka innkuanpih hi, ka ngaihna uh hi ci lai ei Zopau a. Tuna le kap liang. Mailam ah hih dan hong tam semsem ding ahi ve. Lai Siangtho in innkuan pen bang hi a, numei le pasal kiteng in ta hong nei ding. Tua pen inn kici bek in, zawh nge khawng, ui khawng innkuan, family member ci lo ahi ve. A hiang khuahun luanzia tawh kizui in ah tua dan hong tam hih Lai Siangtho i deihna tawh kitukal in ah, lampial in ah, hih leitung hong ding a, thu um mite mang semsem ding hi. Set zo a bawl uh ciam mahmah tun YouTube khawng en leu cin ah, galkap khawng sinsak ahi ve maw. Khawng sinsak in nasem ciang cashier khawng ah, ahih kei leh hih grocery store khawng, company khawng ah zum nasem, tua tom ding set zo hong koih ding uh ahi ve. Tua tak ciang a set zo te pen nai tha 10, 15 kul lo cia diksak kha dei ve. Ahi a, tua tak kizui a bang hong pai lai ding hiam cih leh, nupa teng hong tawm le ding in ah, bang hiam cih leh nungak mel hoih mahmah khawng hong bawl ding in ah, tua bang in ah a ut ut ah hong om thei kha ding uh ahi ve. Te naute, pan ta hi. Tua manin ah tuma kum bangzah lai hiam aw khat in den ah i gen, innkuan sungah ui le zaw ngeute, in family member hong suah tak ciangin ah nu le pa omkhop nangawn hong zat uh tak ciangin ah AIDS natna i cih pen hih leitungah hong kipatkhiatna a taktak si ua khawng hi masa lo in ah mihing omkhopna panin ah hong kipan na na hi hi. Tua pen a lauhuai mahmah hih dinmun. Hih teng kong gen thu in ah bang hiam cih leh hih the concept of family cih innkuan i bulpi tak pen tun tapidaw sungah Khristian kei tapidaw hi a ci mi tampi tak in zi a nei ding uh kihta, pasal a nei ding uh kihta. Bang hang tua nupate thu teng amau na na tel lo mahmah i cianga. Tua nidang ui khawng zawh ngeu khawng i family member i lakkhak le hih Lai Siangtho tawh kitukalh tai ve. Setzo khawng pua tak ciang tua setzo khawng lei khak di lau e kha mahmah dei ve. Sia khawng tung mem ngan le a hoih di dan ei pawl suakta dih uh mah tawh. Amen. Cing lah. Hi liang sam kei, na na lau lo nai sam kei uh na. Tua man hih concept taktak pen bang hiam cih leh numei le pasal kiteng ding. Numei le pasal kiten theih nading ah nu le pate zong i tu i tapate mo kha ding, mo la ding, mo la ding, tua pen i uan hi. Hawi khat bang va dai a. Tua ahih manin ah, i gen theih zel mah bangin ah, i tangvalte hon khat pen ka ciangin ah, amau hong kipan ngam lo, nungakte hong kipan le tua. Hong muang mahmah le leng. A kipatsak le, a kisap le ken zong muh thei lai ding hi. Tua hong ho lo, hong ho ngam lote ho vek le cu da puk lel kha ding hi. Tua hi ciang, na senpiu ciangah, pa senpiu ngei ci din a mopawi bawl pah ding hi na. Na a kiteng hi ziau ding. Tua hi mana khangnote i thukhun bawlbawl zong a kizat lo zaw sawt e cia ap kai ta e maw. A nihna le a tawpna i pai. The rules of family members cina zi pasate panmun. Sungah panmun na na gelh sitset in. Sorry, wa, theological, spiritual family ci upna tawh kisai thu tawm ci kei la ni. Matthai 12 neu 46 panin 50 na. Tua bangin mite kiangah thu genin a om laitak a nu le a naute Jesu hopih nuamin a om uh hi. Tua ahih manin tua lai-ah a om mite khat in, na nu le na naute in nang hong hopih nuamin a pualamah om uh hi, a ci hi. Ahi zongin Jesu in tua mipa kiangah, ka nu kua bangte hi a, ka naute kua bangte ahi hiam, a cih khit ciangin a nungzuite lam kawk a, hihte pen le ka sanggamte ahi uh hi. Vantungah a om ka Pa deihna bangin a gamta mi peuhmah ka sanggam pasal, ka sanggam numei, ka nu ahi uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ahih manin ah hih Christian family, Kawlte pau le Christian mitasu a cih pen a taktak ci le sa pana a piang innkuante hi dek suai lo, Lai Siangtho gen maw. I pianthak khit ciang Jesu Honpa le Gumpa i san khit tak ciangin ah innkuanpih i cihte pen bang hiam cih leh, tuni a hih lai a tu teng ei pen innkuan hi hang. Jesu gen nop thu ahi. Tua mah i innkuan sung, kha sungah i bualkhoppih, pawlpi sungah i nuntak khoppih i innkuante pen spiritual family na na ci hi. Jesu in hih sungah en tak ciangin a ci le sa pana a suahpih a nu le a sanggamte pen a nawlkhin hi peuhmah lo hi na, vantung gamah innkuanpih dingte a genna ahi hi. Zomite pen lakam la siam in ah, laiphuah siam mahmah in, bang hiam cih leh, tuni i mitkha pen bang hiam cih leh, a hong nisiasa i le ngaihten ei a nungsangah i pai tak ciang hong dawn dih dan a ngaihsun hi ve maw. Lai Siangtho tawh bang om lo. Ahi na, innkuan ah i kim ding ci-in ah, innkuan vantung gam i tun khit khawng innkuan khawng a kithei lai dih dan a ngaihsun hi ve maw. Bang tawh kibang hiam cih leh, i khamtung ah Kawlgam pana US khawng i len tak ciangah, Aw, no US pai le cin a an khing na kham mang mawk uh tam a cia, hong lunghimawh mahmah ding tawh kibang ahi ve. Hong lunghimawh mahmah kha ding uh e mau. Ei bel i nutsiatte peuhmah thei kha nawn lo ding hi ci maw Lai Siangtho in a. Tua pen vantung gam i om dinmun ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin i sungah i nu aw, pa aw, sanggam aw i ci a, ka beh ka phung, ka khuapi, ka tuipite ci a i gen kangkang pen hih leitung a ding hi lel ahi ve. Leitung a ding hi lel. Tua ahih manin hih leitungah innkuanpihte tawh buai a, kha sungah innkuanpihte tawh i buai loh khak ding lauhuai mahmah uh. Bang hiam cih leh hua tawntungah innkuanpih dingte tawh phatna biakpiakna i sakkhopih dingte tawh buai lo in a, i nutsiat ding innkuanpihte tawh buai. Jesu in hih pen hong telsak nuam lua mahmah ahih manin a, a nungzuite kawk in, hihte hi ka nu le ka sanggamte hi na ci lian hi. A nungzuite. Tua ahih manin Jesu nungzui, Jesu a um nang le keite pen kha sungah innkuanpih, upna sungah innkuan khat hi a. Tua innkuan a kigawm teng pen, ei pen pawlpi khat i hi na, tua i pawlpi pen Zomi Christian Church kici hi. Tua ahih manin kha sungah innkuan i cihte pen ei teng hi a. Kha sungah innkuanpihte tawh phatna la sa khop ding khawng, nasep khop ding khawng, ahih kei vai khat peuhpeuh hawm khop ding khawng i lawp zawh kei khak le bel, i sunga kha pen bang kha hi ding hiam cih khawng ngaihsut huai mahmah kha ding hi ve. Te naute, i pianpih kha khawng hi ding a, Kha Siangtho khawng a teng nai lo khawng ahi kha ding lauhuai mahmah kha ding. Tua ahih manin a telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. A nihna le tawpna lu lian, the roles of family members ah zi tawh na pan se ve. Lady first a cih pen America te, Mangkang te phuah mawk hi kei. Lai Siangtho tawh na pan ahi ve. Zi mah tawh na pan in sa hi. Tua khit ciang pasal, tua khit ciang tate panmun ci-in ah na na gen sitset hi. Tua ahih manin tuni-in ah numeite thu mah tawh pan masa ding hi hang. Lai Siangtho dan lian a pai ding. A masa in ah innkuan bup thu, Galati a lian 3, a neu 26 pan 29 en le hang. Bang thu na kigelh hiam cih leh gupna thu na na kigen hi. Hih sungah numei le pasal pen Khazih sungah hamphatna kikim ding ci-in ah Lai Siangtho in ah na na gen sinsen ahi ve. Numei le pasal, Gentile, Greek e, Hebrew e, mivom mikang cih dan om nawn, naupang e cih om nawn, i vekpi in ah gupna ngah khawm ding, hamphatna ngah khawm ding, Pasian innkuante na gen spiritual family member hi khawm ding cihna hi. Tua pen innkuan bup i kha sungah i nuntak zia ding Lai Siangtho genna hi. Ahi zongin hih leitungah i nuntak sungin ah i nuntak zia ding pen Korin masa a lian 11 neu 3na le Efesa lian 5 neu 22, 23, 24 ah en suk le hang. Wives, submit yourself to your own husband in everything. Na khempeuh lakah, ci maw, na khempeuh sungah zite aw, na pasal i thu na mang un, ci. Thu na na mang un. Zo Lai Siangtho sungah. Kawl Lai Siangtho bang ci a, submit. Submit pen verb hi-in ah, submission, noun. Submission cih pen kipumpiak, ki-ap. Gal sung bangin galkapte le pen surrender. Gal khat in ah i kap ding, i do ding galte in ah hong surrender le pen kap khuan om nawn lo ve. Tua dan a submission hong ki-ap ding ahi ve zite. Lai Siangtho ci. Thu mang un cih ciang bek hi lo, ki-ap ding. Pasal na neih khit ciang na pasal tungah ki-ap ding, kipumpiak ngiat ding. Tua bangah hong kipumpiak khat zong pen pasalte in ah dictatorship dan a, anasian suya dan a, galkap kiuk dan a, suih le pek cihte zat khuan om lo e. Bang hiam cih leh surrender hi ve. Tua pen i tel nuam ta, upa mah hoih mahmah khat hi. Na lungsim tawh kituak leh thu mang ding a kituak kei le mang lo ding ci om lo ei ve. In everything. Na khempeuh le na pasal tung ki-ap ding, na pasal tung thu mang ding ci ei ve. Na pasal nang sang hai zaw phial zongin ah, a mel a sia zaw phial zongin, na pasal in lei lo ding ci, lei lo ding hi lel. Pai lo ding ci, pai lo ding. Sem lo ding ci, sem lo ding. A sia pen in kikhawm ken ci, kikhawm lo ding, phuan limlim ahi ve. A sia pen in ah, in everything ci, na khempeuh cih cianga, na khempeuh huam lel ahi ve tua, tua kana behlap thei ding kei bang thei nawn keng. Kolose Lai Siangtho le hiah Efesa sungah na gel sinsen hi. I Zo Lai Siangtho sangin ah Mang Lai Siangtho kitel zaw hi. In everything. Na deih a bang zong, bang bang ahi zong, ki-ap ding, kipumpiak ding cih pen numeite i tavuanna na hi mawk hi. Tua ahih man gentehna in ah hong phal loh tak ciang nang deihtaka kuppih dingin ah, bang hangin ah kikhop ding phal lo ni hiam, bang hangin ah lei ding phal lo ni hiam, bang hang tawh pai ding phal lo ni hiam, hoihtaka gen dingin ah, nong phal lo hong pai veve ning cihte pawl thumang kici lo ahi ve. Gen leng hong phal lo ding ciang ciang lei cih pen thumang kici lo. Thumang cih tak ciangin ah, nang lungsim tawh kituak zong, kituak kei zong, hong ci limlim, mang phot limlim ding, mang limlim ding. A cih bangbang a ta ding cih mawk hi, ute naute. Lai Siangtho gen hi aw tua. Lai Siangtho banga tangtaka a gen ngam mi tawm mahmah ta hi tun ciang. Luahkhuan i zi tam thahat mahmah ta hi manin. Tua ahih manin ute naute, hih sungah Piancil Lai Siangtho en la helper ci ahi ve. Numeite pen a pasal a huh ding ci ahi ve. A huh ding. A uk ding hi lo, a huh ding. Pasal i ukna nuai-ah om ding ci. Huh ding cih ciangin ah, an na huan leh na pasal a huh na hi ve. A pualam ah na na sep thei leh na pasal a huh hi ci. Nau na kep leh na pasal a huh. Zi na pai leh na pasal a huh. Na hih khempeuh na pasal a huh na hi ve. Kei ci lo, Lai Siangtho gen hi aw. A hiang tuhun tak ciangin pen thu tuamtuam kigengen ahih manin ah, Pasian kammal Lai Siangtho pen deih bangin kikaikai ahih manin, hih pen tua bangah i lunian theih nadingin, teldan a tuamtuam hong pian theih nadingin dawimangpa deihtaka hun nunung na hong sem ta hi ve. Na hong sem. Tua en thei lo in ah, 50-50 ci lo hia, ci dan te pawl. A 50 zong a mantakin lo thei bek la hoih lai ding ve. Te naute, hun nunungah, then again, man, the concept of family pen lam kipial theih nadingah Satan na hong sep banah, i mawhpuak, i panmun pan i pial theih nadingin ah, social media pan na seh lo a laibu tuamtuam zong om kha ding ahi ve. A diakdiak America leitang panin ah na sia mahmah ahih manin ah, tuni in ah khuahun luanzia hong kilumlet mang tak ciangin ah i lungmang hi ta hi ve. Tua ahih manin hih Pasian i sehdan, panmun gelhdan in ah i nuntak loh ciang, innkuan nuam cih bang piang thei lo hi, ute na. En pak leng in ah, a sum zon pai zonna a senpi tawh kimang thei kha mai ding hi. Tate zong lai khawng pil thei kha mai ding hi. Innkuan sungah pen pasal in ah lutang hi lo a, zi in lutang hi tak ciangin ah hong kisongsaloi pah sam lo ahi ve. Bang hiam cih leh zi pil khat a nei khate pen hampha mahmah in ah, mihing mitmuh panin ah bangtan hiam a khat hong tai zo kha ding hi. Ahi hang Pasian i concept le Pasian i rule tawh kituak lo ahih manin, mun khat maw, mun nih, mun thum maw khat a nungsangah hong fail veve ding, hong ke veve ding uh hi ve. Hong ke veve ding hi. Bang hang Pasian kammal tawh kituak lo a nungta uh hi ven. Tua ahih manin ah hih submit yourself, own husband in everything. Your own ci tek le na pasal, nang i na neih na pasal tungah ci ei. Pasal dangte tung zong ci kei. Tua ciang pawlkhat a pasal hawm tho in ah mi pasal tawh genteh zel ahi ve. Comparison. Tua hoih het lo ahi ve. Lai Siangtho in zuau un ci ahi ve. Mi pasal phat in ah na pasal, mi pasal khat i hoihna, ahih kei leh tangval khat i hoihna, pasal khat i hoihna, na pasal kiang na gen. Nupa kal innkuan sung haksatna om thei hi. Tua ahih manin ah hih tawh kizui in ah eite in i san theih ding tua pen a kilawm bek hi lo in ah, this is the commandment of God. Pasian i thupiak hi mawk ahi ve. Pasian i thupiak, thupiak cih pen i zuih le i zuih lohte thu khat bek in ah Pasian kammal pen a kikhel themthum hi lo. Zani tuni a tawntung a kikhel themthum hi lo. Dan mah in ah pasalte zong, husband are to love their wives. I zite pen it ngiat ding ci. I itna pen bang ci? Na um maw bang lo ding in ah, puansilh nikten lei ding bek ngen ngen a it veve ding hi lai e. Na um maw bang lo ding, inn sung khawng siangtho khol lo ding in ah, akpi lei phet bang ding it veve ding hi lai ve. Tate, napkai khawng zong pen deihtak a puah thei lo kha ding ve. It veve ding hi lai ve. Inn sungah inn lawi bang va kha lo ke ding in ah, a iang it veve ding. Na nasep kal ah inn na siangthosak lo ding in ah, vengte kiang khawng ah bang lo teng na gengen ding in ah vak ding, it veve ding hi lai e. Na thu man le bek it ding ci lo hi Lai Siangtho, na pumpi na it bang it ding ci ve. Tua ahih manin Lai Siangtho tungtawn en leng, numeite pen a kipiangsak nihna, pasal khit a kipiangsak ahih manin ah, a taktak pen amau pen lungneu thei baih mahmah in, thanem thei mahmah in ah, a pa uh a manlangte hi hang a taktak pen thanem thei baih mahmah in ah, pasalte hi i kep i khoi ding, tha i piak ding, amau i thanemnate musiam a, telsiam a, tha i piak den ding. A it bang nawn kei phial zong it teitei ding hi mai. Tua pen bang dong hiam cih leh, kum 1 ci lo hi. Kum 5, kum 10 zong ci lo hi ve. Hih sungah deihtak a research ka bawl in ah, Greek Lai Siangtho sungah a genna pen a tawntung, a tawntung cih pen bang ci a, until we die. I sih dong a it ding ci mawk hi. I sih dong a it ding. Tua ahih manin nupa i kiten tak ciang a, pastor te in ah, sihna in hong khen matengin, ka zi ding, ka pasal ding in ah, Pasian mai le mite mai ah ka kiciam hi cih pen a kilawm a kitawk a bawl mawkmawk hi lo. Lai Siangtho mah a kibulphuh hi. Tua mah bangin ah, numei tungah i ki-ap ding, thu i man ding pen ni kiciangtan lo, hun kiciangtan lo, i sih dong mah ki-ap ding Lai Siangtho in hong deih hi. A tawpna lamah pai le hang, tate hilh ding, pattah ding, lamlah ding pen ei pasalte in ah mawhpuak nei hi hang. Lai Siangtho in ah na na gen. Hih sungah manzaih manten na na zaih un ah. Tua ahih manin ah, Pasian in ah nang le kei hih bang mun ah hong koihna pen telsiam taktak ah i mawhpuak i zawh ding pen pate in ah a thakin ah i tel dingin ah gen nuam hi hang. A tawpna tate gen, tate a dingin gen le hang. Thuhilhkikna lian 5 neu 16na. Note, Topa note Pasian in hong piak leitang tungah na khan uh sau-in na nopsak theih nadingun note Topa Pasian in thu hong piak bangin na nu le na pa uh na zahtak un, ci-in ah Efesa lian 6 a neu 1 pan 3 ah zong na na gen hi. Zahtak cih ciangin bang hiam cih leh, hih zahtak cih zong respect, zahtak i cih zong bang hiam, i zahtakte mai-ah hoihtaka kiom ahi ve. I zahtakte hoihtaka kihopih hi. I zahtakte thu kimang ahi ve. I zahtakte khawng kam hoih lo kipau lo ahi ve. Kong zakta ci-in ah zong en mel lo in ah phunsan cih om thei lo ahi ve. Kong zak ta ci i ut teng gen in a den ciang bel kong zak ta mahmah sam a hiang hi teng gen mai ning ci bang om thei lo. Tua ahih manin ah hih zakta cih tawh kisai in ah tanu tapa ahite in ah leitungah i thupha ding, i khansau nading, i cidam nading Lai Siangtho in ah hong genna ah i nu le i pa zakta ding, thu mang ding ci-in ah tua pen Pasian i khapsa command, ama i thupiak ahih manin ah i zuih zawh zahzah ei te a ding hi. Tua ahih manin ah a zui zo le nu le pa tungtawn a thupha pen ding hong manpha mahmah kha ding hi. Tua pen kihazat theih zong om lo, kihen theih, ki-en theih zong om lo. Ei Zomite pen bel u zaw in lua ci-in ah i ute peuh nu le pa in sak nuam in ah bup laksak ngop nuam zel hi hang. Tua pen kikhel mahmah hi. Tua ahih manin ah i ngeina a hoihte zang ven, a hoih lote nusia ven in ah pawlkhatte puahphat zong nei ven in ah maw. Tua ahih manin ah i nu le i pa tungtawn a hong luang ding thupha pen i unau a kituh ding, thupha bawl, tun Pasian hehpihna tawh na sem thei ziahziah ta khang masasa. Tua mah i nu i pate lungdam nading, i nu i pa tungtawn a hong luang ding thupha pen kituh liang a i dawhsiam ding tua pen taten thupi mahmah kha ding hi ci-in ah tua pen Pasian a ding zong hi lo, i nu i pa a ding hi lo, ei tate ahite a ding hi hang ci-in ah nuam hi hang. Tua man tuni i genna khempeuh a tomin gen le hang, hih innkuan i bulpi i cih pen Pasian i patsa ahi mah bangin Pasian i patsa panin ah thu um lo mite a kipan thu umte nangawn i pial theih nading tua man pa Satan ding na sem ta, na sem ta hi. Tua pen i zuih zawh zahzah innkuan nuam, i zuih kei leh innkuan nuam suak thei ngei lo ding. Tua ahih manin ah innkuan sungah zong zi tavuan, pasal i tavuan, tate tavuan in ah bang hiam cih sungah the rules of family members cih pen Pasian i pat, Pasian i golh ahih manin ah hih Pasian kammal pen bangbang leitungah bang thu bang thu piang zongin ah nang le kei in ah i zuih zawh zahzah i thupha ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Topa mimal khat ciang pia ta hen. Amen. Thungen. Inn a sang tawh kidimin ka nuntakna hong kem Pa Pasian, tuni in ah innkuan pi ni nangmah biakpiaknate khempeuh a patna pan a laizang a tawp dong nuamtakin ah gualzawhna nong piak man lungdamna kong pulak uh hi. Tua bek tham lo in ah tuni in ah ka zak uh nu le pate kawmkal ah khat le khat ki-it zia, kizahtak zia ahi zongin, tate adingin ah thu hoih thuphate ahi zongin, Lai Siangtho tawh kituak a ka nuntak theih nadingun ah Kha Siangtho in khatvei hong phawk kiksak ta in, lam hong makaih ngiat ta in. Tua bek tham loin nek le dawn ading kong ngen uh hi. Pa Pasian in a ne a dawn mimal kim thupha hong pia inla, damna thahatna ahi zongin, thadim kikna ahi zongin hong piak nading utin Jesu min siangtho suangin i thu teng khempeuh kong ngen uh hi. Hong hehpih in vanglian Pa Pasian aw. Amen. Vekpi-in dingto diam. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it le, awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it le, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le, innkuan nuam mahmah a, innkuan ki-it leh. Bungno khat sung zong nuamna, bungno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leh. Huatna etna om lohna, innkuan ki-it leh. I paina tengah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna cim nuntakna, innkuan ki-it leh. Innkuan sung ki-it leh, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leh. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leh. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leh. Lui ging bek zong laipi, vantung bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leh. Innkuan sung ki-it leh, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leh. Pasian i patsa ahi innkuan thubulpi ahi zongin, innkuan sungah zi, pasal le tate panmun mawhpuak dingte ahi zongin, ama kammal Lai Siangtho bangin ah i nuntakpih zawh zahzah innkuan nuam i suah theih nading le leitungah i thupha hong luan nading lampi ahihna a telsiam a nuntakpih siamte i suah theih nadingin i Pa Pasian hong itna, amah hong hehpihna le a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha ahi zongin, Kha Siangtho panpihna theihsakna thuphate tuni Topa maipha zonga a biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen. Khristian innkuan tampite khim bang zing, Topa nang pina loin ka lampi uh mial zo ta, nangmah pahtak innkuan hi thei dingin ka ginna hat lo hong hatsak in. Bawite aw, hong pai un Topa kiangah, nu le pa thu na man ciangun Topa'n hong pakta. Nute aw, inn vai-ah pate liansak ni. Pate aw, zite deih thawh in tongsia lawh